Baibro angno tini kaisa sairi sawai khanarinai o sairi no seinai wngkha norokni takhuk mishina deborma tei angno no sawai khanarinai angno ni bukhuk pirikha deborma hingke norok khanai tongdi puilan sini paithak jora. Nang bai haksa lungmani bisangkha nang bai breka kungmani bisangkha phiya afro nono pognani belai no tokha haipor nono pognani saitongma bai nono kosto mosto ke pogai thangmani lai thangjak kokno asam san nono muitung manma bai bukhawa belai no kosto ungsuka bukhawa nono mangsi tabuk muitumani tongano tabuk nono bahake pongnai bukhawa wanama phaisukha bukhawa cinta klai sukha hingke bai songnarok tini ni video no bahai ingjaka comment khai sadi tei video no jajak like share khai redi hingke tabuk phone norok ani channel no subscribe khayako hingke subscribe khai redi hambai.